hnoi mbuo aengx cuotv jauv mingh mbatc mbiauz nor, daauh hnoi ih hnyangx aqv. Daauh hnoi mingh mbatc gaax maaih mbiauz nyei fai duqv nyei fai, mbiauz buatc faaux mv camv ndongc haaix orqc. Caux jienv wuov guaax fun mbuo i dauh, i dauh guaax fun ninh mbuo oix mingh mbatc mbiauz nor, dorh ninh mingh mbatc mbiauz. Mv dauh naaiv oix dingc aqv mbatc mbiauz aqv. Mv dauh oix dingc mbatc mbiauz aqv. Mv dauh naaiv se baengh baengh nor, oix deix mv oix deix. Mv dauh naaiv gauh mv oix ov, gorngv taux mbatc mbiauz jauv naaiv huangx ndutv m'nqorngv nyei, mv baac mv haih fungc zoux orqc. Nqox oix caux guaax fun oix daaih, daaih ziouc nyaux jienv hmien mingh. Ninh mbuo aengx maaih doic yiem wuov ndiev California daaih orqc, San Orn mbuo, caux jienv yietc zungv maaih, caux jienv nyei muoc mbuo, njiec mbuo maaih zungv maaih, ninh mbuo maaih juqv dauh. Liemh jienv mbuo 10 dauh, mbuo mingh bueix yiem huaav. Yiem yie mbuo naaiv aengx guenc niouv cie mingh taux huaav norm laangz yie mbuo mbatc mbiauz naaiv nor, nziex buo norm ziangh hoc lengh deix mv bei, manc-manc njaaux jienv mingh nor, norm laangz heuc Sedona nor, yie mbuo mingh naaic mbatc mbiauz oc. Mienh muoz dangh caux jienv yie mbuo mingh mangc gaax. Yie mbuo nduov se maaih nduov, hnangv naaiv gorngv mienh waac haih gorngv, janx waac gorngv maaih luck nyei fai, mbatc duqv mbiauz nyei fai. Yie mbuo nyei naaiv zuov ninh mbuo, ninh mbuo nqa'haav ninh mbuo sau RV daaih liuz nqa'haav daaih yie mbuo nyei naaiv zuov ninh daaih yie mbuo gapv duqv doic nor, yie mbuo ziqc jauv cuotv jauv yie mbuo mingh nyei naaiv mingh nor daaih buo norm ziangh hoc oc. Caux jienv yie mbuo mingh dangh yie mbuo taux huaav mbatc mbiauz nor, yie mbuo daaih aengx nduov bun mienh muoz mbuo mangc oc. Hey. How you guys feel? Good. Good. Niouv nyei nqaaix qaaix mi'aqv. Yie mbuo taux naaiv dorngx daaih loh, baac yie mbuo longc diuc jienv mbiungc nyei. Ih hnoi gorngv buatc deix daaih dangh haac mong nor mv duqv aqv nor. Liuz mv baac hitv nor yie mbuo daaih jorng geh mbuo nyei dorngx liuz yie mbuo aengx njiec ndiev ndoqv nyei mangc gaax. Njiec ndiev ndoqv hlen mingh mangc gaax. Maaih mbiauz nyei fai, janx gorngv mv ndongc haaix duqv maaih camv nor. Naaiv maaih dorngx buov douz naaiv yaac mv maaih dieh. Dingh nor, buoz nor. Sit down. Hey, please. Hey, you guys. Sit down. Jay. You sit down. I can't get up. Jay, stop. Mangc gaax deix, deix mienh muoz doic taux taux naaiv ndoqv daaih mbatc mbiauz loh, mangc gaax. Meih njiec jangx kuangx i buo nzunc mi'aqv, mv baac mv duqv. Mbuo taux naaiv daaih jangx lungh duih mbiungc nyei, liuz zanc nor lungh hlorngx aqv, mv baac namx nyei, maiv nyutc nor. Jangx hnoi nor buatc nyutc jorm nyei. Ih hnoi bun ninh mbuo seix dangh hoqc dangh. Njang hnoi nor nyutc jorm nor nziex maaih janx camv nor, wuov, maiv dorngx hoqc, mv haih mbuo duqv. Liuz hnoi ninh mbuo daaih naaiv hoqc dangh. Are they catching fish? No. Look, Jay and Kay fishing. Jay, turn around. Turn around, say hi. Hi. You catch any fish yet? No. No? Kedu? What? You get fish? Not yet? Dorh jienv guaax fun mbuo. Whoa! Look at Cage. Let me see. Put it up. Ooh, mangc gaax Cage. Good job. Here, can you take it off? I hate those fish. Hnangv haaix nor, haiz deix fai meih nziex? Haiz. I don't know. Daaih mv maaih mbiauz camv ba'laqc, janx mv kungx buatc maaih janx. Auv, buatc i deix, haaix deix gauh hlo se meih nyei nor maah. A'diev meih nyei eng fai lorqc? Auv, meih nziex nyei. Meih nziex nyei. Haiz laeh. Ndiev ndoqv wuov. Ndiev ndoqv wuov. Meih nziex nyei. No, wuov deix buo dauh sieqv dorn mingh hnangv lorqc. M'dauh oix longc kuangx nyei, mv baac haih noic m'dauh cuotv. Hi, little boy. Did you get any fish yet? Yeah. Where? Faix gorngv baac gengh se zoux duqv ninh haih haic oc. Se gaax. Okay. Guys, I catch a fish. Where? Only one fish. One fish? Yeah. You catch it? Can you, Huh? Can you hold this? Okay. Okay, never mind. I thought it was tangled. That's it. Uh-oh. Jake, careful. I got this, guys. Ga'naaiv deix naaiv mbatc mbiauz, maaih mbiauz, mbatc duqv mbiauz. Cingx haac mong taux daaih mbatc taux hitv duqv yietc dauh. Aengx suiv dorngx njiec naaiv ganh norm dorngx daaih mbatc gaax. Mv baac ninh daaih gorngv mv ndortv haaix. Hey, hey, what you doing here? Fishing. Where we at? Russian River. Okay. Come on. Come this way. He didn't want to go fishing. Yeah. He don't wanna go fishing. Next time you stay home. Okay? Yeah. And I go. Why you look so tired? Huh? I know, I didn't get enough sleep. You do. Y'all wake me up. I sleep a little bit time. But we didn't go. Let's go. Right. Wait. Here. Okay. Mbuo yiem naaiv Russian River gaax mbatc mbiauz. And we caught a lot of fish. How many fish you caught? Six. Six? I caught 67 of them. I caught Come here. Kenai. This is Kenai. Is it? Yeah, Kenai. But I wanna catch these fish. But do they have snagging over here? No. Do they? Can you go snagging over with to catch them? That's, we cannot eat now. Because it's too red. But Russ. Dongh naaiv oc. Guys, this is for camping. This is for camping. Maaih jiepv nyei. And Dad, I caught a lot of fish, and I go fishing today. Look! Daaih gorx maaih deix butv haa, butv juangv. Ninh mbuo Juangv daaih, a'hnoi nyei hnoi ninh mbuo mingh nzuqv liuz mbiungc. Jeiv. Why you do that? Mangc gaax miev maeng nzengc, nzueic yaac nzueic. Mangc gaax norqc dorn kuv maengx jauv wuov. Keh duqv. Ndau dauh kouv nyei aqv. Ndau dauh lueic nyei aqv. Wait for me. Yeah. Ndau dauh lueic, nqa'haav maanc cuotv jienv buoz maanc daaih. Wuov jiex wuov dauh mingh taux jiex yaac mv zuov mienh. Okay, wait for me. Now, stop. Wait, are we over here? Are we in the right spot? We should go fishing. Let's go back. Go back? Yeah. Why? Let's go see the map. I think this way. A little trout fishing up there. pull it. Okay, guys. Guys, we are in Russian River. And there's a lot of fish. What kind of side is this? Can we go now? Can we go now? Yeah. Come on, go back. Let's go still. God, look at these guys. You have to watch the car coming. No, hold this. I want. Is that mine? Hi guys, I'm 7. Are you tired or not? I'm tired, but we can't sleep. We're going fishing. Are you a fishing man? Yeah. You a fishing man? Yeah. Are you really good fishing? Mm-hmm. What happened? I got owie. By what? Oh, okay. Run, run. Like, do like me. Like, do it. Where? Sega? Where? You okay? That's so funny. How about you run down? He fell. No, you run. You run again. Like in that thing, the white thing. Hey, give me that back. Careful, careful, careful. Is that the hotel? No. It just falls. Yes! I can do it. Look, I can fall. Wow! I didn't fall. I didn't fall. Do it, do it, Jake. Do it. Do it fast. Okay, okay, do that. Hey, hey, hey. Stop! I'm scared of cat. I'm more just scared. Do that, do that. Like, run. How about you? I already did. No, I didn't see you. Wait. I did it, I did it. I did it. Okay, can you read it? Okay, come. Can you read it? Is close to brink and weight fishing within 10 feet of the water. Inches? Hey, you do it. Inches. Wait, I heard you all hold it. You do. I already did. I already did it two times. Wait, yeah, I did it. You did it. Wait, I did it. Wait, wait. I didn't see you. You know. Huh? You have to run because you're the oldest. Yeah, you do it, you do it, you do it. Running. You do it. He's like this. He's jogging. I said run. Easy, easy. Okay, you got it. Good. Come on. Look, after this, is it my turn? I'm going snagging. Can we go to Ship Creek? No. Can we go to Kenai? Nah. Can we go to, what is it? Yeah, what's happening? Oh, you can't swim here. You can't swim here. Mangc mv buatc fai? Zoom. Wuov deix yie huaav zuov jienv bieqc jangv daaih, jiex daaih yie mbuo nzuonx loh. Yie mbuo mingh ga'naaiv dorngx gaengh nzuonx lorqc. Ninh mbuo yiem naaiv zanc naaiv, yiem Russian River, yie mbuo yiem naaiv mbatc ziangx, a'hnoi mbuo bueix naaiv. Ih hnoi ninh mbuo mbatc tangx hitv liuz, ninh mbuo ih zanc bieqc nzangv aqv. Bieqc nzangv jiex daaih liuz nor, yie mbuo aengx mingh ga'naaiv dorngx aqv. Dangh mangc gaax, yie ziux jienv ninh mbuo bieqc nzangv daaih. Buatc janx camv gorx mbi nzuih gorngv mv baac mv ndongc haaix duqv mbiauz. JK. Bieqc nzangv lorqc, ninh mbuo haav bung. Bieqc nzangv jiex daaih mbuo nzuonx lorqc. I've been stirring for like 10 minutes. 10 minutes, not 30 minutes. Look, but it still look like this. Oh, that's too much water. Too much water. So if it's too much water, what do I do? Put all-purpose flour or cornstarch? What? Which one do I put, Mom? Do you use cornstarch too? No, not cornstarch. Just Oh, no, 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 no. Hold on, hold on. Hold on. Mbuo bieqc jienv nzangv taux loh. More flour, hnangv dongh, 'cause I don't know you put enough that. I want to go snagging. I want to. Gorngv meih zoux, just put. Zorqv hepv, zorqv deix daaih liuz zorqv an jienv water ciouv daaih liuz zorqv an maah. An deix an jienv ciouv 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 jienv mingh, maaih maanc an jienv ciouv jienv mingh. I want to go snagging. Oh. Bieqc jienv jangv kaux loh. Bieqc jienv jangv kaux daaih cuotv jangv loh ninh mbuo. Tov nyei fai? Mv duqv, tov nyei lorqc. Hnyouv yaac sie ga'sie mun, m'nqorngv yaac nqingx. Kiss. Kiss. Kuangx jienv zaang nyei, mv deix wuov ninh baeng cuotv lorh, yie nanv deix gan haaix faaux. Snagging. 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 Yeah, inside. Hey, Megan, you guys have room for three more, right?